Ma armastan sind. Ma armastan sind ka, Pedro. Sa oled täna nii ilus. Mis sa nüüd? Sa tuled täna minu juurde. Aga su ema, ta ei salli ju mind. Tule ikka. No ma ei tea. No mu tortillake. Oh, Pedro, hea küll. Tuled, jah? Tulen. Pedro! Pedro, miks sa suhtled Maria Angelaga? Ta on vaene. Ta elab kuskil vaeses agulis. Me pidime homme minema härja võitlust vaatama. Jah, kullake, me homme läheme. Ah, selge! Kallis, kas sa ei arva, et meie Pedro peaks Lauraga abielluma? Lauraga või? Ma arvan, et meie Pedro peaks iga abielluma selle õigega, selle Angeliga. Kes on sinu arust õige? Laura! Tal on rikas pere, kõik on olemas, mis vaja. Issam, kuidas meie alad hikistavad võtta. Juan Carlos! Kus sa? Issalt olete kuidagi pinges. Kus te kuidagi lõdvemaks iseennast laste? Oh. Ma ei saa aru, mu mees. Ta on täiesti ära pööranud. Ta arvab, et meie Pedro peaks abielluma selle Mari Angeliga. Mis asja? Me oleme nad Lauraga juba lapsest saati kokku pannud. Nii ei tohi teha. Ma arvan, et sa peaksid Mari Angeli kõrvaldama. Teie jaoks on kõigeks valmis. Where have all the flowers gone? Long time passing. Where have all... Kas oled seda meie naabrit Mari Angelat näinud? Jaa, päris pandav tõtt. Kas paneks sa ta meie bordelli tööle? Hea mõte. Aitäh, sõbrannad, et te nii kiiresti tulla saite. Aga teate, Pedro on ikka vastik värdes, et ta sellel pitsiga läks. Issand, kui nõme. Mul oli ükskord samas lugune ja ma jätsin ta maha. Tead, mine trenni. Saad siis Laurale koha kätte näidata. Aga ma ikkagi armastan, Pedro. Aga palun jätke mind nüüd üksi. Ma pean mõtlema, mida ma teen. Oh, siin restoranis sa oledki. Ma tapan su Mari Angela. Where have all the flowers gone? Long time passing. Where have all... Vanema! Mitu sõrme mul pistan? Ta on nii pime! Muide, ma käisin eile Pedro ka härja võitlust vaatamas. Bravo! Aga see aguli tüdruk, Mari Angela, tahab ta mult ära röövida. Midagi peab ette võtma. Sul on õigus. Seda on juba tehtud. Where have all the flowers gone? Long time passing. Where have all... Tere! Olen Ede Lucia. Kuidas sa ennast tunned? Mis toimub? Kus ma olen? Kas sa mäletad, mis sinuga juhtus? Ei. Oota, kas sa oma nime mäletad? Ma ei tea. Ma kutsun kohe doktor Stringelo. Tere, mina olen doktor Stringelo. Mis teiega juhtus? Ma ei mäleta. On aeg läbi vaadata. Where have all the flowers gone? Long time passing. Where have all... Kullake,
Palun jäta silmi maha minu pärast, palun! Ma ei tee seda niikuni. Ma olen sulle 100 korda juba öelnud. Ma ei ole nagu minu isa. Aga ma armastan sind. Ma armastan sind ka, mu kõrvitsene. Mis siin siis toimub? Ma nägin kõike. Ei tea, mis Silve sellest arvaks. Kuulake plaani. Selleks, et ma teie suhed välja eluviseks, aitate mul Pedro endale saada. Peas, et muudata ta ei saaks. Ma tean kõik, mida sa ütled. Aga ainult ära räägin meie suhtest pole Andri, aga mitte kellegi ära. Where have all the flowers gone? Long time passing. Where have all... Oi, issand jumal! Oi, Jehova tõmbas! Mis sinuga juhtunud on? Ma ei tea, ma sündisin siin lagunenud majas. Aga kes su ema on? Ma ei tea. Kas sul tädi on mulle midagi süüa anda? Jaa, issa, muidugi on mul seal midagi süüa anda. Tule minuga minu arda kaasa, siis võtame DNA testi ja uurime välja, kes see ema on, et sellistaks kui oma silmaga näha. Mu kallis nimetud tüdruk, need 2 nädalat, kui ma olen sinu eest hoolitsenud, olen ma veitnud justkui paradiisis. Ma ei tahaks sinust loobuda, aga klooster on paraku ainus variant. Sa oled mulle selle aja jooksul nii kalliks puutunud. Ma pean sulle midagi ütlema. Mu armas nimetud tüdruk. Ma armastan sind. Aga sa oled ju... naine! Võta! Sa digi või? Saad sõpse saada? Ma olen siin tööle asjus! Meil siin loostus on kõike. Meie porgandeid ei leidi. Appi! Ma olen hullumajas! Joon Unnal, kas teie oletegi need, kes tahtsid ka maastavad? On sul midagi selle vastu või? Ega me papist pole. Kas te rohkem raha ei taha teenida? Kas mõtled seda sama, mis minagi? Tulge meile bordelli teele. Mis asja? Meie! Me pole mingid lipakad. Okay. Where have all the flowers gone? Long time passing. Where have all... See Juan Carlos, ta on nii saamatu juhmalt. Kuidas sa ei saanud hakkama Maria Angela tapmisega? Kõrvaldame ta hoopis ise! Rooni taha, vanaema! Ma olen ju pime! Mida ei huvita, sa oledki parim alibi. Ära virisi midagi! No juurde, juurde! Ma näen teda! Ta on seal! Ära, ma saan kuule! Kiiresti, otsa! No, juurde! Nii kahju, et ma ei tea, kes ma olin. Kas ma armastasin kedagi? Ma ei mäleta. Ja nüüd ma pean olema elu lõpuni siin kloostris. Where have all the flowers gone? Long time passing. Where have all... Kas sa kuulsid, et Mari Angel oli juba 6 aega kadunud? Sa pead mul aitama ta üles leida, siis ma saan ta maha matta. Ja võibolla, et Pedro armastab siis hoopis mind. Ma kuulsin 2 diileri käest, et kloostris on üks tundmatu tüdruk. Lähme uurime, äkki on see Mari Angela. Haa! Ma kuulsin kõike! Ma tahan, et te viiksite mu sinna kloostrisse! Angela! Ma leidsin su! Pedro! Kust ma tean ta nime? Ma tulen enda südames armastust! Mul tuli meelde, Pedro! Pedro! Nii tore on sind jälle näha. Ma nii igatsesin sind. Ma otsisin sind terve kuu. Mari Angela, kas sa abielluksid minuga? Abielluda? Jah, muidugi. Sa oled täna nii ilus.
Oh, Pedro, me oleme ju kloostris. Angela, sa oled siin! Diana, Carmelita! Nii tore on teid jälle näha! Jaa, muidugi. Tore. Vabandus. Ma kuulsin, et see on üks naine, kes tahaks laste eest hoolitseda. Jaa, muidugi ma võin hoolitseda, jah. Mulle meeldivad lapsed. Ma leidsin need kolm tänavalt, need väiksed armetukesed. Tulge, tulge lapsukesed, tulge siia, tulete nii armsad. Suur tänu, tuletu tüdruk. Ei ole tänu väärt. Tulge, las ma uurin teid natukene. Teate, kes teie vanemad on? Aga te olete ju mu kadunud õde ja vend. Meid ühendab sünnimärk. Ja kes sina oled? Mul üks poha. Pedro, võtame nad kõik endale. Võtame polun, Pedro, polun. No jah, küll. Oh, ma tänan. Alles ma olin nimetu ja tundmatu tüdruk. Ja nüüd on mul oma perekond. Ja mu sõbrad. Ma olen nii õnnelik. Mul justkui polekski vaenlasi. Mis siin sõnib? Mis siin toimub? Mõri Angela. Mis häbematu vaatepilk. Sa varastasid mu mehe! Ja sa rikkusid mu pelu! Te ei puutu mu naist! Stopp! Sina oledki see rongaema. Sina jätsidki selle lapse seal tänavale. Mina või? Mitte sina, vaid tema! DNA testi põhjal selgus, et Laura on lapse seaduslik ema. Kurat, nad said teada. Võta ma DNA! Kuidas sa ei julge? Pedro, mi hea, et ma su leidsin! Kas sa ei armastagi mind? Kas sa ei armasta mind? Ei! Mul on mu väike tortilla! Nuukurista kuuluse polokan tahti jalakani pohji kutkutti. Ievan äiti se tyttösä vahti, vaan kyllähän Ieva se jutkutti. Sillä ei meitä silloin kiellot haittaa, kun me tanssimme laijasta laitaa. Salivili hipputtu, puttappu, täppi, tipput hiljalleen. Ievan suu oli vehnää, sellä koimmeisö tonne toivotti. Pää oli märkänä jokaisella ja viulu se vonkuja voivotti. Ei tätä poikoo märkyys haittaa, sillä taskoo lahjasta laitaa. Salvili hipput, tupput, tappu, täppi, tipput hiljalleen. Ievan äiti se kammaarissa virsiä veisalta huijutti. Kun tämä poika naapuurissa ämmän tyttöä nuijutti. Eikä tätä poikoo ämmät haittaa. Sillä kalaskoo lajiasta laitaa, salivili hipput, tupput, tappu, täppyt, tipput hiljalleen. Helipate, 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 hillaa, helipate, helipate, helipampaa. Jali tuli jallaa, tali tuli jallaa, tili tuli, tili tuli, tili tontaa. Vali tuli jallaa, tili tuli tallaa, tili, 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 tili tallaa. Hali tuli, tili tali jalla, ti jallan, tili tali, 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 helilantaa. Rimpati rallaa, ribirapi rallaa, rumpati ruppar, ripirampuu. Jakka rittaa, rippari lapalan, tuli tuli lallan, tipirankuu. Jatsa, tsappari, tikkari lallan.